Kokborok sanai media rokno oro phaiwi manjak phaimani bagwi belai kheno nono hambai, chwngno chubamani bagwi. Chwng tini chini district committee, je chini Tipra Mothani political district hisabe chwng oro tini 11ta district committee tongo. O 11ta district committee no chwng tini norokni jotoni bisingo no chwng declare rinai. Kaisa kaisa khe ang puilano tini oro phai manjak khe chini working committee ni borok gwnangjwk Monihar Debbarma, working president, tei manjak khe Swapna Debbarma, working committee ni president, vice, Alma Debbarma, bobo chini working president. Tei phai manjak khe chini working committee ni no president Bina Debbarma, vice president chini Budu Lokhi Debbarma, secretary, tei phai manjak khe chini Jumala Debbarma, tei chini oro secretary Swapna, tei Sormila, tei Dina, tei chini Ati, chini bai Bina, jotono no khakchangma hambai. Ang kaisa kaisa khe sawi thanai ani mani. Puila ang Takarjala district committee no ang saklainai. President wngkha Rina Debbarma. Tei khoroksa vice president Sobita Debbarma. Tei khoroksa Kortarani Molsom, bobo vice president, secretary no sanai ang tabuk Monica Debbarma, secretary, tei Usha Devi Jamatia, secretary, Sormila Debbarma, secretary, Konika Debbarma, secretary, tei Ganga Devi Jamatia, secretary. Tei khoroksa sakha Orpona Jamatia, secretary. Member o tongo, no, treasurer Margaret Rangkhol, bo khe treasurer. Member o tongo Subhalakshmi Debbarma, member Sangita Debbarma, member Drupati Debbarma, member Jugita Koloi, member Kalyani Jamatia, member Rotibala Jamatia, member Fiza Elizabeth Debbarma Koloi, tei member Rupali Noatia, member Gitarani Murasing, member Pusparani Jamatia, member Sanjita Tripura, member Junu Debbarma, member Sobita Debbarma, member Ruma Debbarma, member Chandrarani Jamatia. Obo hwnkhe district committee Takarjalani. Omo khai Charilam district TWF ni. President Hormala Debbarma, Charilam. Vice President Jayanti Debbarma, Nalchar. Vice President Priyanka Debbarma, Donpur. Secretary Nirisha Debbarma, Donpur. Secretary Anita Debbarma, Telikhola. Secretary Boijonti Debbarma, Charilam. Secretary Sandhya Rani Debbarma, Charilam. Secretary Rajlakshmi Debbarma, Charilam. Secretary Brajabala Debbarma Nalchwa. Treasurer, member, Tirtha Rani Tripura. Member, Tara Devi Debbarma. Member, Esteri Debbarma. Member, Mamita Debbarma. Member, Pushparani Tripura. Member, Mondira Noatia. Member, Mainaboti Noatia. Member, Ujjwala Debbarma. Member, Kalpana Debbarma. Member, Sikharani Debbarma. Member, Jayanti Debbarma. Member, Purnalakshmi Debbarma. Member, Priti Kanya Debbarma. Member, Poti Kanya Debbarma. Member, Malina Debbarma. Member, Phulkumari Debbarma. Member, Uma Rani Debbarma. Member, Ruma Debbarma. Member, Sandhya Rani Debbarma. Omo wngkha Charilam District TWF ni. Khowai District ni President, Premeshwari Debbarma. Vice President kwnwi, Mangeshwari Debbarma, Boroni Debbarma. Secretary hwnkhe Sarala Debbarma, Krishna Debbarma, Sharmila Debbarma, Basundhara Debbarma, Boroni Debbarma, Lalrim Rathi Halam. Cashier, Bimala Debbarma. Member, Biswarani Debbarma, Jayati Rani Debbarma, Anjita Debbarma, Jayati Bala Debbarma, Prem Supriya. Prem Supriya Debbarma, Jelpi Debbarma, Shiuli Debbarma, Rita Debbarma, Binota Debbarma, Siturung Reang, Bimala Debbarma, Mina Debbarma, Rita Debbarma, Manjurani Debbarma, Sutapa Debbarma, Arjunijita Debbarma. Teliamura, Teliamura District TWF ni President Felibitu. Felibitu Rangkhol. Rangkhol. Oh, Rangkhol. Mokhe Vice President Mina Debbarma. Vice President Jacinta Debbarma. Ha? Debbarma. Jacinta Debbarma. Vice President Jacinta Debbarma. Hwnkhe Secretary hwnkhe Resma Debbarma. Secretary Sandha Debbarma. Secretary Mimita Debbarma. Secretary Nirmala Debbarma. Secretary Runi Lal Jamatia. Secretary Kakoli Debbarma. Treasurer Prafulla Devi Jamatia. Member Birumala Debbarma. Member Nanda Debbarma. Member Roban Debbarma. Member Josna Kaipe. Josna Kaipe. Josna Kaipeng, member Dukmali, member Sobita, member Rusmita Debbarma. Abo hwnkhe Teliamura district o tei kaisa tongo. Member Rajmala Debbarma, member Manimala Debbarma, member Shivani Debbarma, member Mita Bala Debbarma, member Mina Debbarma, member Promila Rupini, member Sandam Sandakam Kuki, member Sarubala Debbarma, member Sorol Devi Jamatia, member Sobita Debbarma, member Ranjita Koloi, member Sandhya Debbarma, member Nandalal Devi Jamatia. Abo hwnkhe Teliamura district ni bangkha. Simna district, TWF ni. Hwnkhe tamo hai khe President Nupur Debbarma, Vice President Sangita Debbarma, Vice President Ohila Debbarma, General Secretary, Secretary Ganga Debbarma, Maya Rupini, Happy Debbarma, Sayamali Debbarma, Rajmala Debbarma, Subudra Debbarma, Treasurer Mira Debbarma. Agartala district. Member ni sajak khe Simnani Rita Debbarma, Anjan Debbarma, Swita Debbarma, Mongol Lakshmi Debbarma, Dukmali Debbarma, Budu Lakshmi Debbarma, Mimi Debbarma, Champa Debbarma, Sagorika Debbarma, Sampari Debbarma, Sagori Debbarma, Archana Debbarma, Aruna Debbarma, Jendinang Kuri Debbarma, Amita Debbarma, Dipali Debbarma, Susmita Rupini. Sabota Debbarma, observer ni soi rok. Agartala district ni. TWF Agartala district. President Sumila Debbarma, Vice President Junu Debbarma, Vice President Purnima Debbarma, Mollika Debbarma, Vice President bo. Secretary bo Soma Debbarma, Amrita Marak, tei Barnamala Debbarma Secretary, Anjali Debbarma Secretary, Juma Debbarma Secretary, Jomuna Debbarma Secretary, Raju Mala Debbarma Treasurer, Sonia Debbarma Member, Mira Debbarma Member, Mamata Debbarma Member, Shanti Lata Debbarma Member, Gokul Debbarma Member, Promila Debbarma Member, Sangita Debbarma Member, Sobita Debbarma Member, Arpana Jamatia Member, Rajasri Debbarma Member, Saraswati Debbarma Member, Torumala Debbarma Member, Barnamala Debbarma member, Logini Gita Jamatia member, Prabha Rani Debbarma member. Tabo Amarpur district ni ang saklapinai TWF district committee ni president hwnkhe Anita Debbarma, Lalgiri ni, vice president Ruthi Jamatia, Toinani. Vice president dabo. Susmita Reang tang siliya ba. Susmita Reang Molsom. Vice president Mina Chakma. Tei khoroksa Bilota Debbarma. Secretary hwnkhe Dosmati Reang. Secretary. Dosmati. Oroma Jamatia. Soradha Jamatia, Saradha Jamatia. Ha? Suradha Jamatia. Pharakti Reang. Pushpa Devi Jamatia. Bole observer le chini omo Sormila. Mousumi Debbarma, Dala. Purbani Tripura, East Malbasa. Member Dulanti Reang, West Duluma, Amarpur. Ranjita Reang, Rita Nuatia, Susmita Koloi, Anjali Kaibeng. District committee ni hwnkhe Sabrung district committee, TWF ni district committee ni abo ang saklai phinai. Lipika Uchoi, Sayarani Tripura, Kriti Murasing, Kanyati Reang, Padmabati Reang, Sobita Tripura, Dipali Mok, Gita Tripura, Bhanumati Tripura, Doyabati Reang, Rina Kumari Tripura, Sitarani Tripura, Kriparani Debbarma, Barkati Tripura. Koyong Mok. Pandirung Reang, Kanchabati Reang, Priyanka Reang, Panchabati Reang, Malati Debbarma, Simonti Reang, Champa Tripura, Jenny Debbarma, Ronita Reang, Iraboti Reang. Abo hwnkhe Sabrum district ni. Omo hwnkhe Kalyanpur district. O Kanchanpur district. Political district. President Anyani Choroi. Annie Choroi. Annie Choroi, President. Gangabati Reang, Vice President. Jyotirung Reang, Vice President. Sandamali Reang, Vice President. Secretary, Beauty Chakma, Estari Reang, Ujalata Debbarma, Neringli Halam, Monita Chakma, Bobita Tripura, Mary Reang, Namemai Hama. Mar. Donturung Reang, Lal Nungthanggi Reang, Lydia Halam, Musurung Reang, Dipali Debbarma, Banhulu Pui Darlong, Jeiri Li Halam, Sumita Chakma, Elizabeth Reang, Khulumi Reang, Banuboti Chakma, Kriparung Reang, Hemolota Chakma, Bithi Halam, erpore Hemarung Reang. Suna ang bono chini working committee ni president ang bono saklaisi. Hambai, tini bubo monchingda social media, tai YouTube channel rokni takhuk rok songno belai belai khe khakchangma hambai. Karon nongni bisingtwi khai chini je songothon tamo khlai tong, abo sara India o phisarwi thango, aboni bagwi puilano norokno belai belai khe hambai ma rio. Chwng tini oro TWF, Tripura Women's Federation ni chini Central Committee bwskango no awai wngkha. Tini chwng District Committee awai khainani bagwi oro kuthum laijak. Oro chini President, Working President tongo khorokbrwi, chwng Vice President tongo khoroksa, erpore Secretary khoroktham tongo. Obono twi chwng tini oro program achuk laijak. Chini President bo kwbangma district no saklaikha, tabuk tai kainwi district tongkho, Korbuk district bai Dhalai district, o kainwi ang saklainai. Chini total 11ta district automatically chwng mane khaipaikha. Chwngno tai waisa chwng uansuk laikha 11ta district wngmani no, hai phano chini Phungthai barani affected voter tongkho tei kaisa district Kailasahar. Aboni bagwi total chini 12ta district wngnai, tei kaisa district tabuk khajakya kho, chwng ek sapta ni bisingno tei kaisa district wngnai abo Kailasahar. O Kailasahar o chini Bidhan Sabha kwlainai Papiasora, Photikrai, Chandipur, Kailasahar. O chaita Bidhan Sabha no twibo chwng chaita block ebong ekta district swnamjaknai immediately, jehetu chini bubagra bo political district, chini bubagra chwngno dagimani bagwi chwng immediately obo bo khaijaknai. Hai phano chwng tini 11ta district ni chwng saklaimung khlai tongo tabuk chwng jora. Tabuk Korbuk district ni wngkha, oro president chongjakha Bisambari Jamatia. Bo hwnkhe president. Oro vice president khoroknwi tongo, Biba Rani Jamatia tei khoroksa Rakhi Mala Tripura. Secretary chwng soijona narigo, secretary o tongo Korobi Debbarma, Iraboti Tripura, Kamikong Jamatia, Komola Mala Tripura, Sidan Bhakti Reang, Buddha Lakshmi Jamatia, Borok hwnkhe secretary, tabuk treasurer Rangkhang. Bo hwnkhe Pabitra Rani Usui treasurer, tai rok khe member Laba Rani Tripura, Ujjwala Tripura, Mina Tripura, Basanti Mok, Ranjita Mok, Sumitra Tripura, Jayanti Tripura, Sobita Tripura, Rajmala Tripura, Priya Debbarma, Bonika Reang, Bobi Rani Tripura, Nengkrai Mok, Trembeni Tripura, Victoria Reang. 25 jona total kwlaio obo Korbuk District Committee ni. Tabuk Dhalai District Committee o tongo, abo khe yakbai swijak bo kisa muskil. Oro president chongjak kha. Tamo swi tongo, Basobi Debbarma Koloi bracket o president. Vice president no tongo Nita Devi Chakma. Tei khoroksa vice president no tongo Surupini Koloi. Secretary o tongo Susmita Reang. Tei khoroksa secretary Hirani Debbarma. Tei khoroksa secretary Rajlokhi Debbarma. Tei khoroksa secretary obo bahaino Rajlokhi Debbarma, borok jaga thai alka alka, kaisa khe Koromsora wngmani, mwkhang singkhe Koromsora, Koromsora. Kok kwrwi. Koromsora. Handwriting bwla. Kanchanchora, Kanchanchora. Kanchanchora. Kaisa khe tamo Laljuri. Lalchori. Lalchori. Brikhopoti Reang, Sumita da Sharmila. Sharmila. Oh, Sharmila da. Sharmila Sangma, Mohila da, bo Monita da. Mohila. Mohila da Monita. Mohila Tripura. Susmita Tripura. Panboti Reang, Lucy Darlong, Mungsang Boti Reang, Santi Rani Debbarma, Pusposi. Taposi. Taposi da? Oh. Taposi Debbarma, Gunaboti Aslong. Mo khe tamo Lila, Lila Rangkhol. Linda. Linda Rangkhol. Rina Debbarma. Suchitra Bongsi. Mo khe tamo saikha? Hamdungdi Darlong. Supriya Gangya da bo. Gagra. Gagra. Oh. Hingke Karna Mok. Purno, tamo? Punarung. Punarung Reang. Monita Debbarma. Obo hwnkhe chini Dhalai district ni, chwng obo district saklaijakha chini bwrwi rokni. Obono nokni bisingo sana muchungo chwng je tini district saklaimani 11ta. O district committee rokno kaisa block committee saklaijaknai. Chwng borokno jora rinai, sapta kaisa ni bisingono borok je tini district committee saklaijakmani, o district, protek district committee rok borok bongni block committee no borok saklainai, bikla rinai. Aboni bagwi norokno samani aswk no wngkha, nokni question tongkhe swngwi.